Ассаламу Ӏалайкум, хьоме махкахой. ХӀинца сайн къамелехь дона, со ца вевзачарна вовзар а вовзуьйтур ву, вевзаш берш а хир бу. ТӀаккха со Халидов Бауди ТӀатӀи кӀант. ТӀаккха Тевзанара вахархой. Тевзанара вахархо ву, Веданара районан кӀоштий. ТӀаккха вайн ма-хаъара, вайн нохчийн къоман истори еза а езаш, тӀаккха цунна тӀаьхьакхиа а гӀерташ, иштта болх бан гӀерташ ву со, вайн нохчийн махкахь дона, дуккха а Ӏилманчаш бу, дог лозуш, язъеш, тӀаккха дуккха а белхаш бу. Юха къамелехь ас хьахор ду царах лаьцна шайна хууш дерг. ТӀаккха сан коьрта Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, тӀаккха со тӀаьхьо бен вола а ца велла, веллехь а дона, тӀаккха цхьацца сайн болчу накъосташна гӀо а деш дона, дага а воьдуш дона, тӀаккха архиве хьажа а гӀерташ дона, тӀаккха вуьшта баккхийчаьрга хетта а хоьттуш дона, Ӏилман белхаш бовза а гӀерташ дона. Иштта цхьацца болх, белхаш язбан волавелла со, тӀаккха нохчийн махкахь кхоллаелла, хьалхе дуьйна хьайогӀуш хиллал яртах лаьцна. ТӀаккха оцу агӀор боккха бац, болх бу ас язбан болийна. ТӀаккха нохчийн мохк, Ичкери олу цунах, тӀаккха 18-гӀий, 90-гӀий, 20-гӀий, 21-гӀий шерашкахь, вай, бӀешерашкахь олу, тӀаккха цуьнан оцу махкахь кхиъна хилла йолу, тӀаккха даьхна долу адам царах лаьцна билгалдаккхар. ТӀаккха оцу билгалдаьккхина нохчийн махка йогӀуш ю олуш яздина ду тайп-тайпана агӀорца дийцарца Ӏилманчаша, Нажи-Юьртан кӀошта шайга йогӀуш ю, Веданан кӀошта декъашкахь ю. Делахь а дона, гонахьара кӀошташкара меттигаш юкъа йогӀу бохуш, иштта хьесапехь дуьйцуш ду. ТӀаккха и вайн ма-хаъара, и нохчийн мохк, и юккъера латта аьлла билгалдина а ду и тюркский группехь билгал, и агӀо. Нохчийн маттахь нохчийн мохк бу. ТӀаккха нохчийн мохк-м хьалхе дуьйна, схьадийцарехь, кӀорге кхевдичи, тӀаккха Каспийский, Чёрный оцу хӀордаш юккъехь долу идил хих тӀе кхаччалц леррина хьабийцина бу, делахь а дона оцу орам тӀе кхаьчнарш а хир бу, бакъдерг со оцунна тӀе ца кхаьчна. ТӀаккха оцу Нажи-Юртовский кӀоштахь болу директор школаш, цхьаболу юьртдайшка, Ведар районе, Ведар кӀоште директор школаш, юьртдайшка, цаьрца а гергарло лелош вара со, аса цхьацца болчара гӀо деш, тӀаккха язбан, яртех лаьцна язйина материал ваьхьа вовшах а тоьхна, тӀаккха нагахь санна шайн яртех яздеш дог лозуш юьртахь стаг велахь дона, ас цаьрца сайн гергарло лело аьллера, тӀаккха цхьаццаберш лелош а бу, тӀаккха нагахь санна и со вевзинчул тӀаьхьа дона, шайн хууш дерг шайн яртех лаьцна, аса-м иштта яздина, аша дона хьадаийтича дона, аса электронный адрес хьадаийтича, тӀаккха гӀо хилар бен зенехь хӀума а хир дац. Аса Ведан районе, Нажи-Юрта районе со бевзачаьрга, тӀаккха со кхача йолчу ярташка иштта и кхайкхам бу сан дона. Цул тӀаьхьа и тидам бахийта луур ду суна хӀинца. ДӀаволавеллачара Ведан кӀоштехь, ТӀаккха дуккха а и ярташлахь, хьалха заманахь дуьйна билгал а яьлла, тӀаккха шен кӀорге истори йолуш ярташ дуккха а ю. Оцу могӀарехь йолу ярташкахь, тӀаккха оьрсийн историографи олу-кх, цигахь цхьацца тептарш тӀехь дона яздина дуьйцуш ду бохуш. Дуьйцу Тевзина бохуш ю юрт. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и Тевзина юрт кхоллаялар лаьцна а Ӏилман хьисапехь яздина дукха хӀума дан а дац. ТӀаккха долуш дерг а хьалха, 19-гӀа бӀешерашкахь, иштта оьрсийн яздархочо, этнографо Поповс иштта баккхийчаьрга хетта а хоьттуш ду, цхьацца хӀума яздина кӀезиг хӀума ду, яртах лаьцна яздина. Кхин кӀорге яздина хӀума а дац, тӀаккха аренца йолу яккхий ярташах лаьцна дуккха а белхаш язбина а бу оцу могӀарехь. Нохчийчохь гӀараваьлла, махкахь вевзаш ву Ахмадов Яус ву, оцо дуккха а яртах лаьцна яздина. Ну, вайна ма-аллара, оцу ламанца йолу ярташ язъян цкъачунна тӀе куьг ца дахана цхьанне. ТӀаккха хӀинца аса хьахийначара дона, Тевзина юрт оцу лулахь, малхбалехь хоттана йолуш, малхбузехь махка тӀе йолуш, кхидӀа Силмин Тевзина йолуш, тӀаккха лаххо Ӏехаш тӀе йолуш, го баьккхина ярташ йолуш, хаза, хазачу меттехь Ӏуьллуш ю Тевзина. И Тевзина кхоллаялар дона, тайп-тайпана дуьйцу баккхийчара, тӀаккха хьалха шайга дийцинчара кер-кери а оьцуш дона. Дийцина а ду, тӀаккха хьалха и юрт дона араюххехь, арадуьхе олу-кх вай, эццахь Ӏуьллуш хилла бохуш, цигахь дукха цӀенош ца хилча тера ду, цхьа дийцарехь. Оцу хьисапехь Поповс билгалдаьккхина дара, шиъ-кхоъ цӀа бен дацара, Тевзан ирзо аьлла цӀе а йолуш дона. ТӀаккха хьалха дона дийцарехь, тайп-тайпана дийцина делахь, тӀаккха оцу агӀора кӀорге ца бинехь а, талламаш а бина, билгалдаьккхина цо зеделларг хӀун ду хьуна аьлча, хьалха заманахь дуьйна, дукхахьолехь хьалха заман вай билгал тенна ю, тӀаккха халкъана дона сингаттам баьккхина, адам балехь долчу хенахь, тӀаккха тӀемаш болу зама, оцунна тӀера дуьйна хьан билгалдоккхуш ду дина зе а, кхиар а. 13-гӀачу шерашкахь, 13-гӀа оьмар олу-кх векехь, оцу хенахь 14-гӀа, 15-гӀа, уьш уггар къиза ха а хилла, тӀаккха монголаш, гӀезалой шайн эскарца Нохчийн махкана бале бевлла а ца Ӏаш, дуьненна а бале а бевлла, иштта и меттигаш хьайогӀуш, хьабогӀучу хенахь, Къилбаседа Кавказе а кхаьчна, Къилбаседа Кавказехь Нохчийчоь ю, иштта оцу тӀе дуьйна шаьш куьйгалла кӀел даьхкина, шайн куьйгалла кӀел даьхкина адамаш, шаьш хьаяьхна меттигаш, цул тӀаьхьа дона, шаьш Ӏедал хан хӀоттийнехь, дӀахӀоттийначохь, шайн дона цӀераш йохкуш, тӀаккха цӀераш тохкуш дона, ярташна, лаьмнашна, Ӏаннашна, хишна, массо а хӀуманна а иштта оцу группашкахь болчара тюркская группа олу, иштта Нохчийчохь билгалъяьхна дуккха а ярташ ю. Оцу агӀор чӀогӀа дика язбина белхаш бу, Ӏилман белхаш бу. ТӀаккха Сулейманов Ахьмад, иза этнограф ву, яздархо ву. Оцунна тӀехь а яздина ду Тевзинах лаьцна, Та, У, Зен аьлла. ТӀаккха Ламан хи, Ламан бухара хьадогӀуш долу хи, уллехула охьадоьдуш ду, тӀаккха Та, У, и лам бу, У, Зен и охьадогӀуш хи ду. Оцу кепара яздина ду. ТӀаккха гондахьа йолу цуьнан ярташа цхьацца дона билгалъяьхна ю, Бас и хи ду, коьртера охьадогӀуш аьлла, Бас хи. ТӀаккха Цул совнаха бастӀе олуш меттиг хуьлу нохчийн маттахь ду. Иза хӀинца тӀаьхьа бен тӀеэцна дац, и хьалха дуьйна иштта билгалдаьхна ду. ТӀаккха оцу адамаш Ӏа а Ӏаш дона, хоттане я тевзане, тӀаккха Эльстин чӀагӀо дӀабоьду доккха дукъ ду, и Маштакъ ду, Маштакъ. Лекха дацахь а дона, Маштакъ, Лох дукъ аьлла ду. ТӀаккха юха махка тӀе вахьадогӀуш, Тениг бохуш хи ду, иза Булкъ, и хиш дона, тӀаккха Сельментаузен, Буьрса хи, тӀаккха Тевзин лахьа дона, ширачу, Тевзин дӀаяьлча юрт ю ЭгӀашта. Оцу ЭгӀаштехь дона, АгӀаш аьлла, цхьана заманахь дитташ, чӀийший, кхин хӀума оцунна тӀе тидина, иза тюркский дош ду. ТӀаккха массо а агӀор и таллам бичи, и хӀинца тӀаьхьа бен гучудаьлла дац, и хьалхе дуьйна гучу а девлла, и дешнаш оцу тӀе дижина, Тевзина юьртах, и 18-чу, 19-чу бӀешерашкахь кхоллаелла а ца хуьлу и юрт, хьалхо а кхоллаелла, цуьнан оцу хенахь дуьйна хьайогӀуш ю цуьнан цӀе, тӀаккха Таузен аьлла, Таузен. Иза, тӀаккха и цӀе а йолуш дона, 6-чу бӀешерашкахь, 6-чу бӀешерашкахь оьрсийн историографехь иштта исс тукхум нохчий гучу а даьлла, оцунах дона тайпанаш декъа а делла, уьш дона церан коьрта шахьар, тӀаккха Нашаха а йолуш, иштта цигара адам дона ламанца дӀасадаьржинчул тӀаьхьа, аренашка вахьадаьржина аьлла, иштта яздина, оцу хенахь билгало йина аьлла, тӀетевжина аьлла ду иза а дона. ТӀаккха Тевзина, оцунна тӀе тидам бахийчи, Тевзина, тӀаккха оцу кепара цуьнан цӀе тиллар нисло. ТӀаккха коьрта Ӏалашо кхин цхьа а ю, шен къоман истори хаа езаш ю, и цхьа халкъан дешнаш ду билгалдаьхна. ТӀаккха хӀоранна а шен къоман истори хиъна а ца, шен орам хаа безаш бу. Орам хиъчи, цуьнан хьалхалера истори хуур ю, тӀаьхьалера истори хаа цуьнан аьтто хир бу аьлла. ТӀаккха оцу агӀор вайн ма-хаъара варе да билгалдеш хьадогӀуш ду вай, тӀаккха и гергарло цхьана де хьадолуш кхидӀа дӀадахара хьисап деш ду. ТӀаккха хӀинца Тевзина юьртахь чӀогӀа исбаьхьа, тӀаккха куьцехь дона, адамаш дона, дозалла деш дона, хаза меттигаш ю, го баьккхина ярташ ю, тӀаккха коьртаниг дона юьртахь, баккхийчара хьалха 100 герга иштта жима а, доккха а шовда ду олура, делахь дона, аса сайн талламехь, 51 иштта дагар а динарг жима а, доккха а, Тевзанахь духадуьйлуш шовданаш ду. И шовдан хьоста олу-кх и лаьтта бухара хьадолуш долу хи. ТӀаккха Тевзина кхаа декъе екъаелла ю. ТогӀе чу ю, эвла тӀе ю, Ӏиналла дехьа а ю. ТӀаккха оцу шинне агӀор охьадогӀуш дехьа-сехьа, тӀаккха шовданаш ду. Оцу шовданех вовшах а кхетий, доккха хи а хуьлий, и Бесахех дӀакхета. ТӀаккха шовданаш алсам хиларе терра, оцу шовданаш тӀехь хьалха заманахь дуьйна Тевзина юьртахь 25 хьера хилла, иттех чарх хилла. И хӀора хьери а, чарх шен дай болуш, цӀераш долуш ас вукху сайн дийцарехь дона, ягареш дитина ду, оцу кепара дона, адам хьанал къа а хьоьгуш дона хьадеана ду. ТӀаккха Тевзанахь дона юьртахь а, гондахьа а, тӀаккха йолу меттигаш исбаьхьа меттигаш ю. Уггар лакхарчу тӀе дӀадуьйлур ду вай. ТӀаккха Ӏонзи корта аьлла, цигахь дона Тевзанахь айбелла лекха гу бу. Оцу Ӏанзин коьрта шен истори ю. И Ӏанза Адахьий оцу ши ваша хилла и, Ӏанза воккха верг волуш, важа жимха верг волуш. ТӀаккха уьш тайпана чармой хилла, чармой ломара охьабаьхкина, уьш 30 а хилла. ТӀаккха хьабогӀучу хене уьш дона оцу лекхачу метте охьахевшина. Малх кхета агӀо, малх басе йолчу агӀо, тӀаккха Ӏер-дахар жима атта хилийта, тӀаккха йина хӀума хьалакхиийта, тӀевогӀуш волу бухахь сингаттаме вогӀуш велахь, вуьштана вогӀуш велахь стаг, тӀедогӀуш долу адам, акхаро гайта лекхачу охьахевшина, цигахь бахийна уьш, охьахевшина шайх Мансур заманахь. Оцу хене тевзина лакхахь ара юххехь, ара духхехь олу-кх вай, цигахь дона хилла кӀотар. Оцу кӀотарехь дона жим-жима тӀегуллуш адам гулделла, и тамлуш хьаеана. Но оцу кӀотарехь дона юьхьанца баккхийчара, тӀаккха цхьацца болу Ӏилманчаш дона иштта цигахь шиъ-кхоъ дона дуьхьал юьхьанца цӀа дара, оцу и цӀа дона цигахь Ӏаш дона, эсчинжой бара, тӀаккха аьккхий бара, гӀезалой бара, кхечу иштта тӀебогӀуш тӀе, тӀаккха дона Шемал заманахь, тӀаккха оцу хенахь, оцу лакхахь хьала цӀа дахьарой баьхкира, иштта кхин а тӀегуллуш дона и юьртахь 17 тайпана векалш билгал хилла. ТӀаккха и юьртахь болу уьш дона цхьацца рицкъанаш хилла баьхкина. ТӀаккха иза а дона вукху сайн балха тӀехь аса билгалдаьккхина муха хӀун ду. ТӀаккха юьртахь дона аьккхий бу, дӀай бу, басхой бу, буьтий бу, гӀезалой бу, жӀайхой бу, зумсой бу, тӀаккха нижалой, ригахой, садой, тӀикарой, цӀадахьарой, чӀаьнтий, макажой, чермой, чеврий, элстинжий, Ӏаьндий. ТӀаккха 18 тайпана векалш бу. Оцу хенахь дуьйна уьш дона цхьацца рицкъанаш хилла. Хьабаьхкина церан хӀинца керахь йолчу ханна тӀаьхьенаш ю юьртахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара дона, Ӏер-дахар дона хало хилла, халонаш хилла. ТӀаккха уьш дона дукхахьолехь юьртан гондахьа долу ирзошкахь шайн кӀотарш йолуш дона, тӀаккха йол хьокхуш дона, тӀаккха картолаш юьйш дона, хьаьаш юьйш дона, кхидолу кхуьуш йолу хӀума а юьйш дона, тӀаккха шайн стом болуш дона, Ӏийна, тӀаккха гела тӀехьа, гела олуш, иштта айделла догӀуш долу дукъ, тевзина тӀехула иштта айделла дукъ ду, гела тӀе олу. ТӀаккха оцу тӀехьа ирзош ду, хьалха меттигаш ю цигахь, устагӀ, бежин, говр, кхидолу хӀума ара яьлча яжа мегар долуш. ТӀаккха цхьаццанна иштта цӀераш дехкина, оцу гела уллехула хоттаделла, лакхахь хьала лам болчу агӀор хьала догӀуш, гӀали дукъ ду. Оцу гӀали дукъа а шен дона мел елахь истори ю. Вайна ма-хаъара нохчийн махкахь гӀала бохург и оьрсийн маттахь дона, и крепость, йоккха Грозный гӀала, масала, я Аргун гӀала, я Гуьмсе гӀала, иштта цӀе йолуш гӀала ца хилла, хьалха дона заманахь, вай ма-аллара, адам айялча вахьхууш хилла. ТӀаккха цигахь дона и цхьана заманахь дона гӀала, крепость, бӀов йолуш хилла аьлла дуьйцуш ду. Бакъдерг дийцича, тевзанахь цхьана кепара эццехь я лакхахь а дона, йина раскопкаш яьккхина археологаша дона. Оцу тӀаккха топонимий тӀехь хьахийна ду, тӀаккха кхечу цхьацца белхаш тӀехь хьахийна ду, Маштакхахь а я оцу гӀали дукъахь а цхьана заманахь дона, хьалха заманахь, анди дамуш долуш дона, тӀаккха туьйранашкахь буьйцуш болу цхьа наьрс-аьстхой санна даккхий дамуш долуш адамаш Ӏаш хилла, цара шайна яккхий дона бӀовнаш еш дона, тӀаккха вовшийн генара мохь тоьхча хада а хезаш дона, иштта дона Ӏийна бохуш дона. Оцунна тӀе тидина олуш ду и гӀали дукъ. И дукъ, оцу тӀехь и цхьана хенахь йина гӀишло хиллехь, цуьнан и гӀала, тӀаккха цуьнан цӀе и гӀали дукъ аьлла. ТӀаккха кхин хьаланехьа йоьдуш аренаш ю, тевзина аре. Тевзина аре тӀаьхьо эр ду вай, и йоккха дона шен кӀорге истори йолуш ю и аре. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хьалха 13-чу бӀешерашкахь дона, монголаш, гӀезалой шайн эскарца дона чубогӀучу хенахь, оцу исторехь яздина ду уьш, Дагестан йолчу арахьа чубогӀучу хенахь, Дагестан и БотӀалех дона, церан территори ю, БотӀалех ваха делча, ДаьргӀа, хӀара Хорча ю, Хорча ваха лелаш дона, тӀаккха оцу Хулхула оцу хи охьадогӀуш ущелье охьадогӀу вай, иштта охьадогӀу Сиржа-Эвла, ущелье, гӀала, оцу хенахь цхьацца ярташ хила а хир яц. Оцу некъаца монголаш, гӀезалойш латташ хьада дохуш, тӀамца чубаьхкина аьлла яздо. ТӀаккха цу вукху агӀор важа агӀо йицйина цара. ТӀаккха дуккха а талла а теллина, хьажа а хьаьжна, иза суна хетарг ду иза. Оцу хенахь эскар чудогӀучу хенахь эзарнашкахь эскар хилла. Оцу цхьана ущельешкахула даьхкина а ца Ӏаш, и эскар юха а Дагестан БотӀалехула хьадеана, юха дона, Эльстинджи аре, тӀаккха Тевзина аре, тӀаккха ЭгӀаш тӀе, Шели, ГӀала. Иштта оцу шина некъаца чудеана аьлла хета суна и эскар. Муха хета хьуна аьлча, 1395-чу шарахь Тимуре, Тамерлан, Тохтамыше, и шиъ дона, шайн эскар тӀехь долуш дона, исторехь яздина ю, шинне агӀор дона, миллион ца кхоччуш дона, вовшийн эскар летта аьлла. Оццул арданга, оццул бӀо хилча, тӀаккха оццул охьадеанчу хенахь, тӀаккха и тевзанхой арахула чекхдаьлла и эскар. Ткъа цундела оцу агӀор дона кхин цхьа хӀума а ду, иза чекхдаьлла хилча, тӀаккха дона, цара шаьш хьадаьхка латташ тӀехь вай хьалха ма-аллара, тӀаккха шайн векалш вахьа а ховшийна дона, шайн дона Ӏедал дӀа а эттош хӀума лелош хилла, делахь нохчашна дона къар ца луш дона, тӀом беш, кӀезиг белахь а дона, турпал гойтуш, марйовла гойтуш дона, паргӀато йоккхуш, иштта къийсамаш латтийна. ТӀаккха 14-чу бӀешерашкахь монгол-гӀезалойн эскар, церан кхоьллина пачхьалкх Золотая Орда йоха а йина, Тамерлан, цо дона, куьйгалла деш, иза а дӀаволийла, и цхьа хан зама яьлча хенахь иза а дӀаваьлла, иштта йогӀуш зама хьаеана, дукха хьолехь нохчийн къам, нохчийн тайпана, тукхум, дехаш долу адам ломаца диссина. ТӀаккха ломаца диссича, тӀаккха цигахь дона маьрша хан зама тӀеэцча хенахь, тӀемаш гӀелделлачу хенахь, адам даржа а доладелла, латта кӀезиг хилла, Ӏер-дахар хала хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа 16-й, 17-й шерашкахь, бӀешерашкахь, оьмарш олу хан ю, векаш. Оцу хенахь ламанца долу адам жимма аренгахьа, Ӏер-дахар гӀоле хила герга ду, шайн меттиг лоьхуш, вахьадеана. Оцу хенахь вахьадоцучу хенахь а Тевзина а дуккха а тайпанаш кхаьчна, цигара а кхаьчна, Гуьржийчуьра а кхаьчна, тӀаккха Суьрийчуьра а кхаьчна, тӀаккха дона, цхьацца кхайкхамашкахь дона, бусулба нах болчуьра Казанера, ГӀезалойн махкара а баьхкина. Иштта цхьацца рицкъанаш а кхоьллина, аса билгалбаьхна, 17 тайпана векалш Тевзанахь бехаш охьахевшина. ТӀаккха цул тӀаьхьа дона, вайн ма-хаъара, Ӏер-дахар дона, вай билгалдира, юха Тевзанахь дона, и шовдаш элира вай, тӀаккха вай и церан дона хилла хьеранаш аьлла, чархаш аьлла, тӀаккха зама дона, гуттар а маьрша зама лаьтташ ца хилла, тӀемаш хилла, сингаттамаш хилла. Оцу заманахь, Шайх Мансур зама тӀекхаьчча хенахь, 1785-й, 91-чу шерашкахь и тӀом баьлла. Иза и тӀом хилла, гӀазотан тӀом бу аьлла билгалбина а бу и, цо шен кхайкхамехь и бусулба керстанна дуьхьал бина ца Ӏаш, нохчийн къам, вуьшта къаьмнаш дона, бусулба нах, уьш бацош болу хьолахошна дуьхьало еш, оцу кепара сурт долуш гӀаттам бина цо. Оцу гӀаттамехь а Тевзанахь а дакъалоцуш нах хилла, тӀаккха ша и Шайх Мансур тайпана Эльстинджо ву аьлла яздина ву, И Эрсинчо ву хилчи, муххане а Эрсинчу юрт ю дехьо, Хотмичу ю, Тевзин ю, Махка тӀе ю, тӀаккха оцу тайпана нах, кхечу тайпана нах а оцу ярташкахь бехаш хилчи, тӀаккха оцу а Эрсинчой хир бу, оцу а ГӀезалой хир бу, оцу а ТӀадахьарой хир бу, массо а тайпана билгалбан ша берш долу кхуьур вац, дакъа лоцуш хилла. Делахь а дона баккхийчара, аса 30 шо хьалха, 1990-чу шарахь дона, болийна бара хӀара болх дона, ишколехь балхахь волчу хенахь дуьйна. Оцу хенахь аса хоьттуш дечу хенахь, цхьа а дона хьаала хӀума доцуш, я дона хууш хиллехь, ца хууш хиллехь, тахана цхьацца хӀума бен суна тоса а ца луш, хаа а ца луш, хӀокху хенахь хьадевлла. ТӀаккха делахь а дона цхьацца йолуш цӀераш хиъна оцу Чермой тайпана а, юха ГӀезалой тайпана а цхьа шиъ дона дакъа лоцуш хилла Шайх Мансур заманахь. Делахь кхечу тайпана а хилла, ну уьш церан хьадийца цӀераш яц, цӀераш ца хаьа. ТӀаккха хенан яхалла иза а хуур хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха иза оцу гӀаттамехь Тевзанара а хилла и шиъ дакъа лоцуш дона. Церан оцу Чермой Азамат церан дона цхьаъ хилла, тӀаккха юха ГӀезалой Байзет хилла. ТӀаккха цара а дона динца агӀо а, вуьшта я гӀодарца агӀор а, герзаца агӀор а дона гӀо-накъосталла деш дона, иштта и хан йина. И хан дӀаялале, тӀаккха дӀаяьллачул тӀаьхьа Кавказ тӀом болабелла. 1817-чу, 1874-чу шерашкахь лоруш бу и Кавказан тӀом. Оцу Кавказан тӀам тӀехь дуьххьара суьйличохь дӀаболабелла бу и, тӀаккха и историяхь билгалбаьхна а бу уьш, иштта аьлча массарна а хаьа, имамаш дона. ТӀаьххьара Нохчийчохь дона 1839-чу шарахь дона, Шемил цигара дона, вуха а воьхна, халла кӀелхьарваьлла хьавеначу хенахь, Нохчийчохь тӀе а лаьцна, Бенахь дона, Байсангур Биноевский, цара а дона, юха Шелахь вовшахкхетар а хилла дона, юха и Ӏелам стаг хилар билгало а хилла. ТӀаккха и имам хаьржина, цунна тӀаьхьа хӀоьттина тӀемаш беш, оцу хенахь а, и вочу хенахь а Тевзина цхьаццаболу цӀадахьарой баьхкина, хьабаьхкинчохь уьш Тевзанахь севцца, тӀаккха юха оцу тӀемашкахь дакъа лоцуш Тевзанара а хилла, тӀаккха уьш цул тӀаьхьа дона, 1877-гӀа, 18-гӀа шерашкахь Ӏаьрбик Хьажа имам волуш, и Нохчийн махкахь олу вай, Нажи-Юртовский кӀоштахь, Веданан кӀоштахь дукха хьолехь эццахь тӀемаш беш и гӀаттам хилла. Оцу гӀаттамехь а дакъа лоцуш дуккха а хилла, делахь дона цкъачунна иштта билгалваьлла, ша Эрсанчу тайпана а волуш, Лорс-Хьажа бохуш хилла. ТӀаккха иза а дакъа лоцуш хилла, аса церан гергарчаьрга а хиттича, царна а геннара дийца хӀума а ца, ну, делахь аса дона яздина. Кху нонан цхьа книжка ара йолчу хенахь, алсамо яздина хир ду, иштта аса цӀераш а ца йоху тахана дона, тӀейогӀучу ханна. ТӀаккха и гӀаттам дона, паччахьан эскар алсам хилар бахьана долуш, эшам хилла, иза дӀадаьлла. ТӀаккха Тевзанара бахархой оцу заманахь дуьйна, цул тӀаьхьа а дона, 1874-чу шарахь, оцу заман юкъахь, Шемил заманийн, оцу Ӏаьрбик-Хьажа заман юкъахь дона, Кунта-Хьажа дона, гӀазкхашка керстано сацийначул тӀаьхьа дона, иза маъ ваккха аьлла, Шела арахь дона. ТӀаккха цара и ванне хьа а ца вайтина, хьа а ца хецна дона. ТӀаккха иза къайлаваьккхина цара цхьанхьа дӀаваьккхинчу тера ду, тӀаккха бераш чохь дона, шайн ламаз карла а даьккхина дона, шайн кхуссуш долу герз, тоьпаш уьш вахьа а яхкина, шайн шаьлтанаш санна дона, 3000 сов и паргӀатвоккхура аьлла, оцу мостагӀашна тӀелетта. Эццахь чӀогӀа цӀий Ӏанийна, и Шавинская резня олуш дона. Иштта язбина белхаш бу. ТӀаккха оцу тӀамехь вай юьртара цхьаъ билгалваьлла ву, хӀара Хьаьжа бохуш. Иза хӀара тайпана ригахо ву, оцу хенахь уьш церан хьалхара нах Шелахь Ӏаш хилла, ну, цул тӀаьхьа догӀуна Тевзана хьалабаьхкина, Хьаьжа бохуш ву и ригахо волуш, иза а догӀуна, хӀинца вай Шела арахь догӀуна, хӀинца Шелара хьалавогӀуш куьг аьтто агӀор, хьалхалера шира кешнаш ду цигахь, баккхийчара тӀехболучу хенахь доӀа а деш долу. Эццахь дӀавоьллина иза а ву, кхин а цигахь байинарш дуккха а дӀабоьхкина бу. Иштта къиза дама хилла. ТӀаккха вайна ма-хаъара, паччахь Ӏедал духучу хенахь, дуккха а догӀуна, вай юьртара дакъа лоцуш хилла, и 1914-чу шарахь, тӀаккха хьалха дуьненан тӀом дӀаболабелла, тӀаккха оцу хенахь догӀуна, хьуна лаахь а, ца лаахь а догӀуна, оцу политика хилла-кх паччахь догӀуна, Турци пачхьалкх бусалба пачхьалкх ю, цаьрца догӀу Росси пачхьалкх тӀом болчу хенахь, Кавказера а тӀам тӀе бохуьйтуш хилла. ТӀаккха бусалба стаг бусалба дуьхьал латийтархьама делахь, я вуьшта делахь догӀуна, иштта шайн догӀуна оцу паччахь Ӏедало иза политика хилла. ТӀаккха оцу хенахь а догӀуна, Тевзанара а догӀуна, оцу хьалхара дуьненан тӀом болчу хенахь, Австри пачхьалкхе доза, Австри пачхьалкх долчу агӀор, оцу российски эскаран могӀаршкахь догӀуна, Тевзанара а догӀуна, дакъа лоцуш хилла. ТӀаккха МуцӀа бохуш, иза гӀезало ву и, тӀаккха Чаке Ваха бохуш, иза а гӀезало ву, уьш догӀуна, австрийски тӀам тӀехь олу-кх уьш, тӀам тӀехь хилла уьш, цара шайн догӀуна дагалецамашкахь цхьацца яздина, тӀехь яздина ю, и шиъ оцу хьалха дуьненан тӀом болчу хенахь дакъа лоцуш хилла. Ткъа вай ма-хаъара, хьалха дуьненан тӀом дӀабоьлчу хенахь, паччахь воха билгалван, ха-зама еанчу хенахь, тӀаккха революци тӀейогӀучу, совет Ӏедал тӀедогӀучу хенахь, тӀаккха Нохчийчохь а, кхечу йолу меттигашкахь халкъана юкъахь тӀом хилла, граждански тӀом боху. Оцу граждански тӀамехь дакъа лоцуш долу дуккха а къонахий хилла, тӀаккха оцу могӀарехь догӀуна Тевзанара а бахархой хилла дакъа лоцуш долу. ТӀаккха хьалха со жима волчу хенахь, баккхийчара дуьйцучу хенахь чӀогӀа тидам беш ладегӀна ву со, цӀе полкаш, красные полки, цӀе партизанаш бохуш, цӀераш етташ догӀуна, шайн долчу духарца, шайн йолчу говрашца, шайн долчу герзашца, шаьлташца, тӀаккха и гӀалгӀазкхий хьалагӀерташ бу, царна дуьхьало йо бохуш, тӀам тӀе ихна вай лакхара ярташкара адам. Масала догӀуна, Эхаштара а, Тевзанара а, Махкатера а, Хотера а, Хоттаничара а, Эрсанера а. Тевзанара оцу хенахь тӀам тӀехь дакъа лоцуш долу ГӀеза-Махьмин Ӏабдулвахьид хилла Газмагмаев, тӀаккха хӀара Хугин кӀант Эдил хилла, тӀаккха Эскарха бохуш оцу Мухьаммад-ГӀайри а хилла, ГӀайр-Солта бохуш долу Арский шабер церан а хилла, тӀаккха Суайп бохуш долу хӀара Зевди-ГӀайри а хилла, тӀаккха и цхьацца меттигашкахь тӀом беш, граждански тӀом беш, арабевлла хилла. ГӀалахь догӀуна, оцу гӀалгӀазкхашна дуьхьал 104 аьлла, иштта яздина исторехь ду, цигахь дакъа лоцуш догӀуна, хӀара вай ма-аллара, тӀаккха Ӏабдулвахьид хилла Газмагмаев, тӀаккха цунна уллехь гена воццуш Хугуй Эдил хилла. ТӀаккха цхьацца берш догӀу Левандовский полкехь догӀуна хилла, тӀаккха догӀу Астрахане оцара дӀабахана тӀемаш беш догӀу. ТӀаккха цигахь шайн, цара дийцарехь догӀуна, цхьацца берш кхелхина тӀом бечу хенахь. Вуьш берш догӀуна, доьза байна, тӀепаза байна, хууш дерг хӀун ду а ца хууш, хилларг хӀун ду а ца хууш. ТӀаккха цхьаберш тӀебаьхкина, тӀаккха юха Ацарах догӀуна, дийна цӀа веанарг, и Ӏабдулвахьид ву, Эдил ву, уьш догӀуна, тӀаьхьо хан яллалц баьхна, вуьш берш догӀуна оцу тӀамехь эгна. Иштта оцу кепара догӀуна, зама, совет Ӏедал чӀагӀделлачул тӀаьхьа, адам дона, цхьацца дона, бахьанаш хьийзош дона, таро йолуш буй, хьал долуш буй, тӀаккха молланаш буй, Ӏелам нах буй бохуш, тӀаккха адам дона, цхьацца кхоллаш деш дона, бехке беш, бехке боццушехь, адам хӀаллакдеш хилла, репрессированный акташ ю олу вай. ТӀаккха оцу агӀор дона тевзинера а дуккха а дона бахьана карадо царна, бехк боцуш адам хӀаллакдина. Хьеран-корта бахьана долуш, Амри бохуш, иза дӀавахийтина хӀаллаквина. Молла ву аьлла, Зока молла, генна ваьлла дешна дика дона Ӏелам стаг хилла и, тӀаккха иза а дона хӀаллаквина, тӀаккха юьртара дӀавигча дона, я тоьпаш тухуш хилла цара, я тюрьма чу а бухкуй, цигахь латта а бой, тӀепаза уьш бойуш хилла. Ткъа и цӀа ца веачхьана дона, и цуьнан дерг хууш ца хилла. ТӀаккха вайна ма хаъара, Макка бохуш хилла, Макаев фамили ю цара лелош. ТӀаккха и Макка дона, шен гергарчара лула юьртара дона, бейнаш далийна, цуьнан борлиш шу бехкина, бехк боцуш дона, и цо къовла дина аьлла, иза а дона, тӀепаза вайина, хӀаллаквина. ТӀаккха юха цул совнаха, хьеран-корта бахьана долуш, ДутӀа бохуш дона, иза а ву гӀезало, ДутӀа бохуш, иза а хӀаллаквина. ТӀаккха Автурханов Исал бохуш дона, иза а дона, дӀа а вигина, хӀаллаквина, тоьпаш тоьхна аьлла ду. Иштта дуккха а бу и дона, кхунона яздечу хенахь муссарма а хила ма-деззара язйийр ю. ТӀаккха и паччахьан зама хьалха церан хилла къизалла, оцу къизаллица совет Ӏедало къизалла хӀоттош хилла адамашка дона. Цул тӀаьхьа дона, ала луур ду суна, и зама дона дӀайоьдучу хенахь, тӀаккха адамийн халонгахь долуш адам, тӀаккха дан амал доцуш дона, юьртара дона, обургаш бовлуш хилла, тӀаккха кхечерчашкара а, ерчашкара дона, вовшах а кхетий, шайн са дан дина лелаш хилла. ТӀаккха делахь а дона, тевзина юьртара-м вац и, оцу совет Ӏедал тӀедале